Kardom don marli atum, welcome to my YouTube channel, Dipen Singh Vlogs. Alam abang netum non dak Umswai si dolo, Umswai kevang netum non. Alam abang netum market damlang, alam abang ke non Christian atum vangbomlo, lapen Christian pensi netum ha Muchaladeng dampo market along, ok nang bonang dei don marli atum si nanglang non pini asin abang Muchaladeng pali ponpo. Yo, don marli atum, amo pen hedi, neli ipu Christian man than chetong alo yo. Christian atum aphan dolo yo. Rang dei. Lasi don marli atum, amo pen neli ipu Christian atum aphan inghong lang pu non Christian abang letlo, lapen non abang ke Langsun Chirik along si dolo, 11 Step Waterfall. Lasi, yo. Hello. Apu korte, nangli men chethan ik dei. Neli men Serenus Rongpi lapen YouTube channel abang amen labang ke Ejang Videography Gallery pu nanglitum humri dam dam e. Yo, lapu Fredison Tungyang. Yo. Yo, pu Thengton. Kardom, kardom. Neli men Thengton Tisso pu YouTube channel mata. Thengton Tisso malo. Ako man pu dam thubom ang dei. Yo, lapu Christian abang sik pik ya la 11 Step Waterfall e. Ne kardom pik an 11 Step Waterfall song na nanglanglo pon he, amatsi yo dam thek therek lo. Ante non abang e, pali nang ba adim. Oh, non abang hala Amur Falcon Festival along abang pali iklang, lasi choro piklo, alangli YouTube channel subscribe tha, lapen kachetong along patan ning sampiklo. To ante pali nang ba? Pali na. Lasi non abang e. Amur Falcon Festival banner lo don marli atum lahelo yo. Yo, Christian Teron gari pen sunlo. Pen Thengton Tisso ta gari pen sunlo yo. Woo! Nangle chilo dei. Hilo hoi lang tarak mani dam nangji. Kalang dei. Oh. Koson? Pali ta na. Dak nangkele anke ning arong muchot lo ma. Kalang, kalang. Ning arong muchot lo. Tisso ta mi lap lo dak nangkele pen anke. Dei. Ane, dak nangkele abang ke achak ning anke untang dak ke arup an, angrup an avelo koson lo bo. Behind the scene, boy. It's fake. Oh my God. Injar voice lo. Oh, injar voice lo. 9 kilometer lo. Okay, don marli atum, non abang ke netum Muchaladeng nangle ik-etlo, lapen Muchaladeng gate hadak lo yo. Lasi paklang po dei. Lapen netum pini kevang anke apos sang sile ba. Pu YouTubers, Christian Teron atum pen Thengton atum pen mati dei. Amur Falcon Festival neli sitame first time lang pini kevang. Lasi nanglitum sitame dak kevang itum sitame vang-on penap dolang. Lasi nanglang bom dei. Yo, don marli atum, lapen ke, yo, lake gate lo dei. Welcome to the next 3 years of celebration, the Amur Falcon Festival 2021, yo. Lasi, netum kedam abang ke, lahin yo, don marli atum, mane alam abang ingsampik dang le ane mane gari pen si vang mati dei, scooty pen, anke ingsampik yo. Lapen ke dei don marli atum, non abang ke dak Muchaladeng si dolo. Yo. Lapen ke dei mo nonve program abang ke dak pi-etlo lasi nanglitum sitame nanglang dun non, lapen non netum abang ke hadak pen pali ik-det lang, lapen ke nanglitum sitame thek nang ik po dei. Lasi asap solo paso clips lang ik tha. Okay, don marli atum, labang ke Muchaladeng station lo. Lapen hu labang ke playground lo. Muchaladeng playground. Don marli atum yo, kanghong atum sa delo bo aphan kanghong mate kelang atum si chonghong phrang phrang lo. Chonghong ik ding lo. Lapen nangkangjar, lapen nangkesai adim ke lahai a-check longlo don marli atum yo. Lapen ha lapu te lapu check lo. Mo alam ke lapu-an. Nangjar pre pu don marli atum. Thanong ke vang lang, non lamso apor inghong nanglang than don marli atum. Mane 4:30 lom si dak vangji pu lo. Si inghong ding nang. Abo bana paklang mek pu don marli atum. Okay, don marli atum, non abang netum nangle ik-etlo. Falcon adim, lasi nanglitum nanglang dun bom an dei. Lahin yo. Lasi dei. Okay, don marli atum, lasi non abang ke lahin arlo dampo dei, lasi nanglang. Okay, don marli atum, hem tap. Yo. Uff. First time lo neli hem tap ke vangve dode yor dingpiklo, aphrang neli bhek kon do chot lo don marli atum. Alam abang yo. Lapu non abang ke hin Muchaladeng la Falcon hin na. Lapen non Falcon la mane abu Kaleng maha abang ke vangvelang. Ekdom pura.